Audio Jungle. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Házir onora uggwá bái Ukimo aijja ARN PTV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi, aijja 9 tarík, 4 mac, 2025. Ar Bangladecór modé zibá niki ARSA Salvation Abu Ammar Jununire Ingilla ziín niki Dhakar ziyálhánattu kuçór modé tuillé de íntun Bandorbon ziyálhánar modé foóñsai diyé de ínor babute hoiyúm. Ar yár babute kissú añárar nizor Bangladecór fablike báiyain de Ingilla añárar babute abas tulíyoré ar duniyairé dahádde Folostinor uddúa ar ziín niki musolmanoré jinosaid gorér ínor babute Bangladecór torfóttun abas tulódde ínor babute hoiyúm buli acá gorír. Ar yár babute zibá niki Ferampur Moloi Mosud asé, íte Mog bagi loiyóre miliyóre becá becí Ruáingaré zala furaiyé, thiañ foicá uddár edde. Ar Ingilla ítarar fúañti miliyóre maincóre modot gorír buli hoiyóre duniyairé dahádde ínor babute hoiyúm buli acá gorír. Foóila sátor modé zibá niki Ataullah Abu Ammar Jununi zibá asé Bangladecór modé dóra háiye de asé, ibáre Bangladecór hókumotor torfóttun Ingilla erest gorá giyé ibáre, ibár fúañti zidún niki sáñti asé, 10 zon foijjonto manúicoré giraftar goijjé de. Ar ínore zasé Dhaka ziyólor modé zasé ítararé bondi gorí raikké. Ar ibáre zasé gotá háliya foijjonto ibáre kuçót tulíyoré. Ar ibáre diyán mamala loiyóre zasé ibáre acámi banaiyé. Ar ibáre ziín niki ibá ziyán maçálke diyé, uggwá refor boro maijjé buli hoiyóre diyé, ar uggwá fulicor OC zibá asé, ibáre maijjé buli hoiyóre diyán maçár kes loiyóre zasé ibáre ziyólor modé ibáre zasé, ziyól mara giyé, kes diyé. Ar ibár torfóttun Ingilla ziín niki fous ókkol maijjé, ar ínore sáfus ókkol duniyai ziyán niki ítara fulicor torfóttun ziyán niki ibáre kes ókkol diyé de asé, Ingilla UN or nomaindar ekzone ítarattú sáfus ókkol tuadde, yíano dahá zar. Ar yár babute uggwá Talibanor uggwá mujahidi Bangladecór hókumotoré aros goijjé de, zibá niki Abu Ammar Jununi asé, ibá Bangladecór modé honó lenden nái, honó taaluk nái. Bangladecór hókumotor torfóttun ibáre giraftar goijjé de yíanor modé añára becá becí naraz buli hoiyóre ibár torfóttun hoiyé de Ingilla zana giyé. Ar ibáre zoldittú zoldi ibá uggwá Ruáinga lidar, fura 50 lákor matá-ola zimmadar uggwá lidar Bormar hókumot loiyóre nizor dec loibollá, Ruáingaré dec loi dibollá buliyóre ibár nizor jan maloré hárai baade, ar ibá nosái baade, ibá zoñlor modé zindigi goittó aiccé de thaimor modé, ibá dawai goríbollá buliyóre Bangladecór modé Ingilla góille de thaimor modé, Bangladecór hókumote ibáre erest goijjé de yíanor modé añára furafur becá becí ferecani asé buli hoiyóre Ingilla Bangladecór hókumotor hañsé dorhas goijjé de yíano zana giyé. Tun hoódde Ingilla Bormar modé Mog bagi ókkol loiyóre larái goríbollá buliyóre ibá uiththé de, kintu zoldittú zoldi Abu Ammar Jununi hoóde ibáre Bangladecór torfóttun eri diya zaibou. Ar ibáre Ingilla Bandorbonor ziyólor modé ijjé de eçe bútore kissú manúic ókkole ibáre Bangladecór hókumotor torfóttun eri dibo buli tariyóre kissú Ingilla sontaras ókkol, kissú Ingilla manúic ókkol ibálla buliyóre ibáre zane furai felaibollá buliyóre becá becí Ingilla sóñi gorí táikke de íntun, kissú Ingilla deikké de íntun uggwá maincé añárar hañsé riport goijjé de íntun zana giyé. Kintu báiyain, ó báiyain, uinóre nobuzíbo, kintu Bangladecór hókumot honó guru soradde noó, kintu ítara becá becí ektif Bangladecór hókumotor dhikká dhemakala manúic becá becí hom táibo, kúb hom táibo. Bangladecór fablik óite ar zonogon óite Abu Ammar Jununire dóijje de yíanollá buliyóre furafur dhimán ókkol gorédde yían dahá zar. Kintu ziín niki Bangladecór fablik ókkol asé de asé, ítara hoódde ibá decór modé wafes ibáre bair gorí diya foribó, ar ibá nizor Ruáinga dec loibollá buliyóre fura koum beggúlun ibár uzu sai táikke azadire nizor hók loiyóre, nizor rait loi, nizor decór modé azadi faibollá buliyóre fura koume ibáre saport goré, ar ibár uzu sai táikke de yíanollá buliyóre Bangladecór hókumotor torfóttun ibáre zodi erest gorát táke dóile, ibáre zodi bondi raké dóile ói tákile Ruáingar koumor azadi ziyán asé, yián foórai zaibógoi. Ar ítara azadi goríyoré decor modde wafes firi zai nofaribóu de yiánolla bóliyoré añárar torfóttun yián dhimand gorá zar. Kintu yiánoré zodi onorá zoldittú zoldi Bangladecór hókumote zodi íbaré bondi gorí laké dói tákile Ruáingalla bóliyoré ekkán dhoóñr mosiyot óit fare bóli hoiyóre kessú Bangladecór báiyainde añárar hañsé riport goijjé de yiáno dahá zar. Kintu kiyólla hoilé íngilla íbar torfóttun, íbattún intarviu lodde midiya hísafe, midiya ókkole intarviu lodde hoiyóre bútore hoódde, tuñí keén asó? Aññí incálla alhamdulillah gom así. Aññí Bangladecór hókumotoré cukuriya gorí, añár dec aññí loiyúm, añárar dec, añárar Ruáingar nizor hók nizor ekdin na ekdin loiyúm bóli hoiyóre. Ar íbaye midiya ókkolóre intarviu diyé de yíanttún zanai giyé. Ar íbaye Dhaktor Yunus hoóde íbaré beca beci welkam goijjé, ar Dhaktor Yunusolla cukuriya adai goijjé. Ar añára nizor decór modde wafes ekdin na ekdin nizor hók ekdin na ekdin añára loiyúm bóli hoiyóre íbaye midiya ókkolóre uggúa intarviu diyé de yíanttún zanai giyé. Ar íngilla íba beca beci Ruáinga koumor uggúa matawala lidar de yíanolla bóli fura duniyar koume zani faijjé de yíano zanai giyé. Ar íngilla beca beci kessú íngilla ziín niki uggúa Feramfuror moulovi sáb ziba Moulovi Mosud bóli hoó, íbaye Ruáinga faram ókkolor modde Mog bagir torfóttun malfottor suro saman ókkol dil bóli hoiyóre kessú diyóre íngilla sóbi ógara ókkol mohór kintu Ruáingaré dedde noó, kintu kín zasé Mogol fablik ókkolóre íngilla kessú sona, kessú semai ókkol ar íngilla diyé de, kintu keçe tin borat gorí arai borat foijjonto Mogor fablikóre diyé, ar kintu keçe bútore kessú gorib manúic, ziín niki íbar femili attiyo sozonor bútore hodún manúic ókkolóre Feramfuror Mosute Mog bagi loi mili loiyóre ítara duní fokkóttun íngilla kessú malfottor sisbis ókkol diyé de yíano zanai giyé. Aró íngilla íbar torfóttun beca beci uánoré, ar íba Mog bagi loi miliyóre Ruáingar fúañti sáñt nodiyóre Mog bagir torfóttun sáñt diyóre ham gorédde yíanor modde Ruáinga ókkol beca beci perecani zahér goijjé. Ar íbattú fura sáñt diya foittó de, zibá niki hókolla bóliyoré, nizor dec loibolla bóliyoré uiththé, ítara loi miliyóre ham goríyoré, ítarar fúañti sáñt dibo bóli, ar ítara kessú koumor báiyainde íbaré aros goijjé. Ar íbaye hoódde aññí ARSAr fúañti notákiyum, aññí ARSA hoóde íbaré inkar gorí, aññí íbar fúañti honóttor modde juáin óiyoré ham nogoríyum, eén hoiyóre zasé Moulovi Mosud zibá hoór, íbaye zasé íngilla zuab diyé de yíanttún zanai giyé. Ar kessú thaimor modde Mog bagi ókkole íbar hélaf goríyoré zibá niki Moulovi Mosud asé, íbaré duniyattú furai félaibolla bóliyoré Mog bagir uggúa midiyar modde uggúa Moge intarviu diyé de yíanttún zanai giyé. Ar íngilla 300 kuthi thiañ foijjonto Mog bagiré e macór modde íbaye Moulovi Mosud hoóde íbaye inkam gorí diyé. Ar yar baade íngilla 20,000 lak kuthi thiañ foijjonto teblet ókkol Bangladecór ekule Moulovi Mosude fargaraiyóre Dháha ziyán niki Kumila asé, yíanor modde besakina goijjé de yíanttún uggúa zibá niki eriyar uggúa membor, íinor ham gorédde uggúa sáñti báiye íngilla uggúa midiyaré intarviu diyé de yíanttún añárar hañsé riport aiccé. Aró íngilla beca beci kessú Mog ókkole ar íngilla beca beci Moulovi Mosudoré saport goré de yíanolla bóliyoré Moulovi Mosude zaga yíanor modde thíki faijjé de yían hoiyóre uggúa báiye añáráre rikuwes goijjé de yíano zanai giyé. Aró íngilla kessú bidecór íngilla zedún niki íngilla Mog ókkol asé, Moge hoódde añára furafuri Arkan hoóde yíanor modde añára hókumot goríyum de, ar íngilla beca beci añára hókumot goríyum, Ruáingaré decór modde táito nodiyum, añára Ruáinga táke dói tákile din bodin añára fozzatoré dhoóñr goríyum bóli hoiyóre íngilla Mog ókkole hoódde yíanttún zanai giyé. Beca beci ferecani hotá, ar Ruáinga koumor báiyain zedún niki asó, onorá zoldittú zoldi Arkanot góliyoré azadi loibolla bóliyoré onorá kucíc goró. Meérbani gorí onoráre añárar torfóttun acá gorá zar. Ar zibá Abu Ammar Jununi asé, íbar torfóttun beggúnoré cukuriya goijjé, ar íngilla duar aros goijjé, ar fablikolla, edduwa Bangladecór hókumotolla beca beci duar aros goijjé de, zibá niki Abu Ammar Jununi asé, íbar torfóttun beggúnoré welkam goijjé de, yíano zanai giyé. Ar íbar torfóttun íngilla íba zedún niki sáñti ókkol asé de Arkanor bútore góliyoré ham goijjé de, ítarareyó beca beci cúkuriya adai goijjé de, yíano zanai giyé. Assalamu alaikum wa rahmatullah.